Diolch yn iweddio. Diolch yn i ti o Dduw am y fraint yma unwaith eto cael dod ger dyfron. I ni cyflwyno'n hamser i ti yn gofyn i ti drigyrhau i bresynoli dy hun yma neu'n plith. Tywallt ysbrydolon. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch ni ddechrau trwy ganu'r emyr i 589. Rwy'n digaru a ddyfwyn Iesu uwch pob geiriau i'w ddodi maes, i'w dygariad, i'w dyheddwch, i'w danfeidrol ddwyfol ras. 589 gen i sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd aluniaeth ysgam drws nesaf yn y neuadd. Fe fydd na noson o garolau yn fuan iawn os dyw e'n mynd ac mae'r cerdiau yma ar gael. Felly mae yna rhai yn y blaen ac mae gen i bentwr os oes angen rhai arnoch chi. Felly Rhagfyr y 5, sef wythnos sydd i ddiau, yma yn y capel, fe fydd na noswaith i ganu cyrolau neges byr ac yna lluniaeth ysgam drws nesaf yn y neuadd ar ôl. Felly croeso i chi wahodd bobl i'r oedfa honno, fe fydd na gyfieithiad hefyd ar y pryd. Yn hoedfa nesaf pnawn Sul am 3:30 wedi 3. Wrth i ni gymryd y casgliad, gen i ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 244, 244.
Bydd am darlleniad o'r Efengyl yn ôl Matthew, penod 11, ac yn dechrau'n adnod 25. Felly Matthew, penod 11, a'r chydig adnodau ar ddiwedd y benod yn dechrau'n adnod 25. Yr amser hwnnw, yr atebodd yr Iesu ac ydywedodd, i ti yr ydwyf yn diolch o dad, arglwydd nef a deiar am i ti guddio'r pethau hyn, rhag y doethion a rhai deallus a'i datguddio ohono ti rai bychain, ie o dad canis felly rhyngodd fodd i ti. Pob peth aroddwyd i mi gan fy nhad, ac nid edwyn neb y mab ond y tad, ac nid edwyn neb y tad ond y mab, ar hwn yr ewellysio'r mab ei ddatguddio iddo. Dewch ata fi, bawb ar y sydd yn flinderog ac yn llwythog, a mi a esmwythaf arnoch. Cymerwch fy iau arnoch a dysgwch gennyf, canis addfwyn y dwyf a gostyngedig o galon, a chwi a gewch o'r ffwystra i'ch eneidiau. Canis fy iau sydd esmwyth am baich sydd ysgafn. Byddai bendydd Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto o Dduw ein bod yn gallu dod ger dy fron ac yn dod yn hyderus ac eto yn dod yn llawn parchedig ofn, yn gwybod ein bod yn dod i bresenoldeb yr holl alluog ac ein bod yn dod o flaen dorseddfainc ac yn dod yn mawl yn deisyfiadau, ond hefyd yn cofio ein bod yn dod trwy heiddiannau yr arglwydd Iesu Grist ei hun, ac oherwydd hynny i ni yn gallu dod yn hyderus yn gwybod dy fod yno yn ein clywed, yn ein gweld, yn ein croesawu, dy fod yn gwybod am yr oedfa hon wedi ei drefnu o Dduw gen y ti ers cyn i'r byd ei lunio. Ffeithiau sydd y tu hwnt i'n deall a'n hymgyffred ni, dydyn ni ddim yn gallu dechrau ystyried dy ragluniaethau rhyfeddol di, ac eto o Dduw i ni yn diolch ein bod yma, ac yn ôl dy wyllus di, mae dyma yw yr oedfa i ni ynddi, dyma yw y gynulleidfa, dyma fydd y neges, dyma fydd y testyn, dyma fydd yr emynau i ni yn ei ganu, y cyfan wedi drefnu o Dduw, ac yr wyt ti'n caniatáu ni fod yn rhan o hyn, ac eto o Dduw ti sy'n goruwch y cyfan, ac yn gweddio o Dduw y bydd pob rhan o'r oedfa yn cael ei ddefnyddio gen i ti mawl a clod i ddenw di, y bydd hyd yn oed llinell neu air o'r darlleniad neu o'r emyn o Dduw fydd yn peri i rywun ddeffro o'i trwmgwsg, i ddeffro o'i cyflwr o farwolaeth ysbrydol ac yn dod â nhw i fywyd. I ni'n gwybod o Dduw yr wyt ti'n gallu gweithio, ac mewn eiliad a'r amrantiad o'r wyt ti'n gallu trawsnewid enau, trawsnewid sefyllfa, trawsnewid dinas, gwlad, rwy ti'n gallu dod ac i ti'n gallu dechrau gwaith. I ni'n meddwl am yr holl ymweliadau sydd wedi bod yn ein gwlad ac ar hyd y byd, ac i ni'n gwybod o Dduw yr oedd na fan neu mannau, roedd na adeg pan cychwynnwyd y gwaith hwnnw. Pan i ti ddod lawr yn erth yr ysbryd glân am y tro cyntaf o Dduw, ac yna i hynny wasgaru fel tân yn cydio yn mynd o un pen o'r wlad i'r llall. Ac felly o Dduw i ni'n gofyn am ddyddiau tebyg eto, y byddi di yn cychwyn y gwaith, y byddi di'n rhoi yr orchymyn, y bydd eneidiau yn dychwelyd ac yn dygeisio di. I ni'n gofyn o Dduw y byddi di yn gweld yn iawn i weithio yn ein plith ni yma. Ond o Dduw i ni'n gofyn y bydd ysbrydio'r waith rhywle yn ein gwlad ni unwaith eto. I ni ddim yn gwybod am ha le, i ni'n gofyn o Dduw i ti weithio lle mae dy air yn cael ei chyhoeddi'n ffyddlon, ac yn gofyn lle mae yna cynulliad o bobl oedd blant di yn dod yn awr efallai neu heno yma, neu wedi bod bore yma, a'i bod wedi profi neu yn mynd i brofi rhyw symudiad rhyfedd o'r nef, yr ysbryd yn dod i lawr yn ein plith ni. O Dduw i ni'n gofyn i ti, yn helpu ni i chwilio ac i aros am y pethau hyn, y byddi di yn dod ac yn gweithio ac yn cael y clod hefyd. O Dduw i ni'n gofyn am dy ddiogelwch, gofyn i ti gadw'r un drwg i ffwrdd, ni'n gofyn o Dduw am bob rhan o'r oedfa, byddi di yma yn ein plith ac yn ein nerthu ni bob yr un yma i wrando ac i addoli ac i daddoli mewn ysbryd a gwirionedd. Felly o Dduw te'r trig ar hawr ddim paratoni
ar gyfer wythnos arall. I ni yn cyflwyno'n hoedfaon arbennig dros cyfnod y Nadolig ac yn gweddio nawr o Dduw y byddi di yn peri y bydd na rai yn penderfynu nawr yn ei meddyliau i osod y noson honno o'r neilltu ac i ddod i ganu dy glodydd ac i geisio dy wyneb. Tyrd felly gweithio yn ein plith ni unwaith eto. Tyrd lawr heddi nawr yn ystod yr oedfa hon i ni'n gofyn am ymweliadau o ddifri. Tyrd i ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch yn ei ganu emrif 516, myfyr pechadur penna fel yr wyf, wynebaf i galfaria fel yr wyf. Nid oes o fewn i'r holl fyd, ond hwn i gadw bywyd. Yng nghanol môr o adfyd fel yr wyf, mi ganaf gan fy arglwydd fel yr wyf. 516 gwni sefyll i'w chanu.
Mae'n testyn o'r Efengyl yn ôl Matthew, penod 11, 11 ac adnod 27. Pob peth aroddwyd I mi gan fy nhad, ac nid edwyn neb y mab ond y tad, ac nid edwyn neb y tad ond y mab. Ar hwn yr ewellysio'r mab ei ddatguddio iddo. Wel, fe fyddwn ni'n edrych ar yr adnodau o gwmpas y testyn, ond petai ni wedi darllen ar adnodau, neu petaiwch chi'n darllen ar adnodau blaenorol, fe fyddwch chi'n gweld mae adnodau eitha llym sydd yno. Llawn condemniad. I ddweud y gwir, anodd ei darllen, ac eto angenrheidiol ei darllen a'i cyhoeddi. Adnod 23 a 24, a thydi Capernaum, yr hon a ddyrchafwyd hyd y nef, a dynir I lawr hyd yn uffern, canis pe gwnelsid yn Sodom y gweithredoedd nerthol a wneithbwyd yn o tŷ, hi a fiasau'n aros hyd heddiw. Eithir yr ydwyf yn dywedyd I chwi, y bydd esmwythach I dir Sodom yn I ddyfarn nag I ti. Dyna I chi ddweud. Geiriau llym. Yr oedd na farn ar ddinas anfoesol, ond fe fydd yn waith arnyn nhw yng Nghapernaum am ei gwrthodiad o'r Efengyl, nac hyd yn oed ar anfoesoldeb rhemp y dinasoedd hynny. Ac fe fydd y farn llym. Ond yma na adnodau yn cynnwys gwahoddiad tyner, y mwyaf tyner. Ac felly, chi gallu gweld yn gyntaf, mae yna fe geir y felltith yn cael ei chyhoeddi, ac yna ceir y fendith. A mae'r ddau yn bwysig. Dydyn ni ddim yn gallu esgeluso cyhoeddi'r naill na'r llall. Mae yna felltith yma, ac o fewn ychydig adnodau mae yna fendith mawr hefyd. Mae Luc yn adrodd i'r 70 disgybl dychwelyd o'i hymgyrch, ac felly mae'r Iesu ar ei dychweliad yn ateb nid cwestiwn, dwi ddim yn ateb cwestiwn uniongyrchol, ond mae fel petai yn ymateb I sefyllfa wrth iddyn nhw ddychwelyd yn llawn cyffro yn adrodd ei hanesion, ac fe edrychon ni ar agwedd o hynny rhai wythnosau nôl. A mae'r Iesu yn llawenhau, a mae yn diolch i'w dad nefol, y gwneithbwyd rhyfeddodau wrth iddynt fynd a chyhoeddi yr Efengyl. Ac clywed am y taflu'r ysbrydion aflan allan ac I yneidiau cael eu hachub. Ac yma fe ceir yr angen wedi ei gliro yn yr adnod yma. Mae'r ddarpariaeth yn cael ei chyhoeddi ac gwahoddiad i'r anghennus. Yn yr ychydig adnodau yma, mae'r angen yn cael ei ddisgrifio'n fanwl ac yna'r ddarpariaeth ar gyfer yr angen ac yna yn olaf fe fydd na wahoddiad. Ac felly ni'n gallu gweld mae'r cyfan i'w gael mewn ychydig o adnodau. Mae'n anhygoel sawl gwaith chi'n gallu edrych trwy'r ysgrythur a mae'n athrawieithau drwyddi draw ac chi'n gallu plethu'r cyfan at ei gilydd, ond yn aml iawn fe gewch chi mewn ychydig o adnodau y cyfan. Wel, yn gyntaf hoffwn ni edrych fan hyn ar gwendid y pechadur ac yna yn ail gogoniant y mab ac yna'n drydydd gwahoddiad i'r llwythog. Felly, yn gyntaf, gwendid y pechadur. Adnod 25. Yr amser hwnnw yr atebodd yr Iesu ac yddywedodd, I ti yr ydwyf yn diolch o dad, arglwydd nef a dear, am I ti guddio'r pethau hyn rhag y doethion, a'r rhai deallus, a'i datguddio ohonot I rai bychain. Nawr te, mae yna gymaint o gysur fan hyn. I ddweud y gwir I chi, byddwn ni'n tybio dweud, mae yna gysur fan hyn I bawb sydd am dderbyn cysur. I'r rhai balch, dydyn nhw ddim eisiau cael eu cysuro nag ydyn. Ac felly, dydyn nhw ddim yn malio dim os gewn nhw'u cysuro a'i pheidio. Dydyn nhw ddim yn dod I oedfa yn chwilio am gysur, siwr o fod. Maen nhw'n llawn hyder ac mae'r byd yn llawn o'r rheini. Mae'n rhyw fath o oes hyderus, ond yw e. Pinnau bod e'n hyder ffals, dwi ddim yn siŵr. Ond gyda'r cyfryngau newydd yma a'r teclynnau yma yn y dwylo sydd yn anfon negeseuon I bawb dros y byd I gyd o beth I chi'n neud a sut I chi'n edrych a'ch diddordebau. Mae pawb yn gallu dysgu popeth, mae rhyw fath o hyder anhygoel. Mae fel petai'r byd yn dweud,
dwi ddim eisiau dim byd arall. Dwi ddim eisiau Duw. Dwi'n ddigon hapus, diolch yn fawr. Ac felly allwn ni ddweud yn ddigon sicr, does dim cysur fan hyn iddyn nhw, achos dyn nhw ddim eisiau cysur. Mae'r byd trwy'r fod wrthi nawr gyda'i ffonau yn anfon neges yn dangos beth gafon nhw I gyno. Ac yna ar ôl anfon neges I bawb beth gafon nhw I gyno, maen nhw'n anfon neges falle yn dangos bod nhw'n eistedd lawr ac yn cael gorffwys bach. Ac yna falle bod nhw'n mas am trip gyda'r nos a maen nhw'n anfon neges bach arall I bawb ac yn dweud beth yw I cynllunio nhw trwy'r gwedr y llwythnos fel petai'r byd am wybod. Ond I rheina, dydyn nhw ddim eisiau cysur ac allai sicrhau iddyn nhw does dim cysur ar gael iddyn nhw. Does dim byd fan hyn sydd o unrhyw gysur i'r rheini. Ond mae yna gysur I unrhyw un sydd eisiau cysur. Unrhyw un sydd yn dymuno cael ei cysuro, mae yna gysur. Dyna beth sy'n rhyfeddol am hwn. I bob math o berson, o ba bynnag fath o gefndir a iaith a chenedl, does dim ots pa fath o allu sydd gennym. Dyna beth sydd anhygol. Eto, mae'r efengil yn agored, mae'r cysur I bob math. Dydy'r byd yma, bod yn dweud fod yn eang I meddwl ac yn agored I bawb ac yn croesawu pawb, dydyn nhw ddim. Dydy cymdeithas ddim eisiau y rai gwan ar tlawd. Maen nhw'n honni bod nhw ac yn rhoi hawliau I bob math o anfoesoldeb a phob math o syniadau a phob math o bobl. Ond realiti'r sefyllfa yw, dydyn nhw ddim yn rhoi croeso I bobl felly. Dyn nhw ddim wir yn rhoi amser I bobl felly. Ond mae'r ysgrythyr yn. Mae'r ysgrythyr yn agored I bob math. I bob math o berson. I'r bobl fwyaf anfoesol sydd wedi gweld I pechod. I'r pobl o ba byna iaith. Does dim ots pa iaith, pa genedl, pa gefndir, pa allu. Os ych chi yn un sydd yn llawn gallu, falle rhywun sydd yn abal iawn ym myd y gwyddoniaethau, neu'r celfeddydau, neu hyd yn oed os oes rhywun yn alluog tu hwnt yn y byd ymarferol. Does dim ots, os nad oes gennym allu o gwbl. Dyna beth sy'n anhygol. Does dim ots os nad oes ganon ni llawer o allu mewn unrhyw faes. Fe all un sydd yn gwbl alluog, dychmygwch chi person nawr sydd mor alluog, mor abal, hynny wedi llwyddo I wneud be bynnag ddaw ar eu traws nhw. Fe all un felly dal ddod fel yr adnod hon yn un o'r rhai bychain. Allwch chi gael y person fwyaf galluog a fwyaf pwerus. Fe allwch chi gael y person mwyaf cyfoethog a mwyaf poblogaidd neu beth bynnag yw Allwch chi gael y math yna berson, ond fe all rheini ddod mewn i'r oedfa a dal fod yn un o'r rhai bychain. Mae'n bosib. Ac hefyd, fe all un sydd heb allu o gwbl fod ymhlith y rhai sydd yn meddwl ei bod y doethion, y rhai deallus, y rhai sydd yn meddwl nad oes angen arnyn nhw. Ac mae hynny'n bosib hefyd. Ac felly, dydyn ni ddim yn dod i'r maes yma yng nghyd-destun gallu neu diffyg gallu neu beth bynnag. I ni'n edrych ar yr adnodau yma, edrychwch ar y adnod yma o dad arglwydd neu fodeur am I ti guddio'r pethau hyn rhag y doethion a'r rhai deallus. Nid y doethion yw'r pobl sydd wedi cyrraedd lan fy narwle, pen y daith. Dim o'r reidrwydd. A'r rhai bychain, nid yr rhai bychain o'r reidrwydd, yr rhai sydd heb allu. Dim dyna be ni'n sôn amdano. Mae'n sôn am rhywbeth gwbl wahanol. Mae'n sôn am y sawl sydd yn meddwl bod nhw'n ddoeth, sydd yn ymfalchio yn ei doethineb. Pinnau bod nhw'n doeth a'i peidio. Allwch chi gael y person mwyaf anoeth yn cael ei disgrifio fel y doethio. Achos bod nhw'n meddwl bod nhw. Bod na falchder yn llifo allan ohonyn nhw. Maen nhw'n pwyso ac yn ymddiried yn ei gallu eu hunan. I chi ni weld ambell waith, mae'n anhygol. Pan i chi'n gwybod efallai nad oes gan rhywun rhyw allu arbennig mewn rhyw faes, ond maen nhw'n hyderus tu hwnt. Yn ei hanwybodaeth, mae'n anhygol. Mae yna falchder yna. Mae yna gysur i'r rhai bach. Nid yr rhai sydd yn falch ac yn meddwl bod nhw'n dda ac yn ddoeth ac yn ddeallus ac yn gwybod yr atebion. Dyma'r cysur, mae'r cysur ar gyfer y sawl sydd yn dod yn llwythog
ac yn teimlo eu bod nhw yn fach yn gweld eu hangen. Dyma beth sy'n bwysig fyna, dyma'r neges. Yma'r Iesu yn dangos ei berthynas a'r tad. Yn gyntaf, cyn i ni fynd ymlaen at yr ateb i'r broblem, mae'n dangos ei berthynas a'r tad, ei fod yn un a Duw. Mae'n dweud, o dad, arglwydd nefadeuar, a mae hwnna'n debyg i'r hyn a gawn yn Ioan 5, lle mae'n dweud hyn am hynny gan yr Iddewon a geisiasant yn fwy i'w ladd ef o blegyd nid yn unig iddo dorri'r sabodd, ond hefyd iddo ddywedydd fod Duw yn dad iddo, gan ei wneithir ei hun yn gystal â Duw. Dyna fel oedd yr Iddewon yn edrych. Os oedd Iesu Grist yn galw Duw yn dad, roedden nhw'n ei gyhuddo fe i ti'n gwneud y hun yn ddiw felly. Ac mi roedden nhw'n iawn. Bod nhw ddim yn ei olygu fe'n garedig iawn, ond mi roedden nhw'n iawn. Pa mae'r Iesu'n dweud, o dad, arglwydd nefadeuar, be mae'n dweud yw, yr wyf fi yn un ar tad, yr wyf yn ddiw. Ac yna mae'r Iesu wrth gyfeirio at ei dad, mae'n diolch iddo am ffordd iachawdwriaeth, yn diolch am y darpariaeth, yn diolch, mae'n nid y balch y sawl sydd yn troi cefn ar yr efengil ac ar Grist. Nid yr rhai sydd yn derbyn y fendith yn fwyaf, nid nhw. Mae'n dweud, o dad nefol, dwi'n diolch. Mae nid nhw sydd yn derbyn y fendith. Fe fydd na gosb iddyn nhw. Dwi ddim fe bethau'n diolch am y gosb, ond mae hwnna'n rhan o'i syfraniaeth. Ond mae'n diolch i'r tad. Dwi'n diolch, mae nid nhw sydd yn mynd i derbyn y fendith, achos mae nhw wedi gwrthod yr efengil, mae nhw'n llawn balchder. Does dim amser ganddyn nhw am y pethau yma, ond mae'n diolch i'w dad. O fod y rhai bach yma, y tlawd, yr anghennus, mae nhw sydd yn derbyn y fendith. Fe ddywed sut y mae'r efengil yn guddiedig o'r balch. Dyn nhw ddim yn gallu deall. Mae'n estron iddynt. Meddyliant ei bod yn uwch na'r pethau yma. Nid yw i'r hysymu nhw'n gallu ymdopi gyda'r peth. Ac yn sicr un o'r hysymau hynny yw gan nad oes na le i falchder. Ac felly maen nhw yn y tywyllwch. Ond mae'r Iesu yn diolch i'w dad. Mae nid at reina, nid at y rhai sydd yn meddwl bod nhw'n gwybod, ond at y bychain, y gwan, y sawl sydd wedi gweld nad ydynt yn abal i achub ei huneidiau hunan. Dyna be mae'n dweud. Mae'r rhain wedi gweld mae'r rhain wedi gweld dwi ddim yn gallu neud dim byd. Be fedrai neud i achub ei hun? Dwi wedi trio a trio a trio. Mae'n sefyllfa anodd yn diwedd. Mae'n sefyllfa boenus pa mae enaid yn dod ac mae wedi trio gwella ei hun a trio gwneud ei hun yn Gristion, ond ddim yn gallu, ac mae wedi dod i weld ei wendid, ac mae'n teimlo fel un o'r rhai bychain yna, fel plentyn bach diniwed. Mae'r rhain yn llwythog ac yn blinderog. Allwn ni ddweud, mae'r blinder yma, falle o ran profiad, yn amrywio o berson i berson, ac yn llwythog, y profiad o fod yn llwythog yn gallu amrywio. Mae'n dibynnol ar hyd yr ymwybyddiaeth o bechod. Mae rhai pobl trwy ras Duw yn ei sofraniaeth yn cael profi ar gyhoeddiad o bechod sydd yn parau blynyddoedd. Mae'n para am oes. Ac y mae'r rheina, mae'r llwyth yn drwm. Sil ar ôl sil, ansicrwydd ar ôl ansicrwydd. Ac maen nhw'n blino, maen nhw wedi trio gwella, maen nhw wedi ceisio, a dydyn ni ddim yn gwybod pam bod rheina wedi bod cyhyd, ond o ran sofraniaeth Duw, dyna beth sydd wedi digwydd, dyna'r profiad maen nhw wedi cael. Ond i bob un fe fydden nhw'n llwythog ac yn flinderog, os mae yn yr oedfa hon, deithoch chi mewn yn llawn balchder, ond cyn diwedd yr oedfa, fod yr ysbryd glân wedi agor eich llygaid i weld eich angen, ac yn sydyn iawn mae e fel mynydd mawr, ei ogrwydd fel mynyddoedd byd yn pwyso lawr ar yr enaid. Mae'n erchyll o deimlad. Mae pob Cristion yn gallu disgrifio y profiad honno cyn dod yn Cristion. Oedd e'n profiad anodd. Dwi ofyn ydych chi neu rhai falle sy'n gwrando ar y we yn llawn pryderon. Falle bod hynny'n bosib, ond dyw yn bosib yn yr oedfa hon hyd yn oed gyda cynulleidfa fach, ond cynulleidfa fwy yn gwrando ar y we, a dydyn ni ddim yn gwybod pwy sy'n gwrando ar y we nag un. Ac ymhlith yr rhai sy'n gwrando ar y we, efallai yn eu tîb nhw ar hap a damwain, efallai wedi dod ar hyd y wefan ac yn gwrando, a ddim wedi bwriadu wneud. I eraill, efallai wedi bwriadu. Ond un peth gallai fod yn wir, fe all rhai fod yn llwythog, yn flinderog,
yn llawn ofnau. Dyma'r byd yma'n fyd anodd. Ac mae yna bryderon dyddiol yn does na? Ond nid oes na bryderon ofnau trwy'r amser. Pan i chi wedi dod ar draws un, chi'n dod ar draws un arall. Pan i chi'n meddwl bod honna wedi gorffen, mae yna rhywbeth arall i boeni amdano. Ac ar ôl i'r hun peth yna cael ei ddatrys, falle ddim, mae yna broblem arall. A dyna yw bywyd. Ac i rai, mae'r problemau yna'n pentyrru. Ac mae nhw'n fawr. Does neb yn gwadu'r peth. Ac mae yn pwyso ar yr enaid. Mae yn byd sydd yn greulon. Dyma be mae pechod yn ei wneud. Mae'r llwyth yma ar ein hysgwyddau ni. Ond efallai rai yn meddwl yn dechrau gofyn, pam ydw i yma? Pam i ni ar y ddaear yma mewn byd llawn pryderon ac mae'n llethol? A ddim yn gwybod pa le i droi. I bod nhw falle mor alluog a llwyddiannus. A falle bod rheini o'r diwedd wedi gweld beth yw'r pwrpas y cyfan. Ac yn gweld ei hangen anferth, yn gweld efallai o'r diwedd, yn dechrau meddwl am ei heneidiau a'i bod ei heneidiau nhw'n golledig. Efallai bod nhw wedi dechrau gweld nad ydynt yn iawn gyda Duw, a bod yr llethu yma gyda threialon bywyd ac ofnau bywyd, ac nawr yn arwain at ofnau tragwyddoldeb. A mae'r rhain trwy ras Duw yn dechrau gweld ei pechod. A hynny yn peri iddynt deimlo'r llwyth fel mynyddoedd byd. O, mae'n boenus ac yn tynnu'r enaid i lawr. Ond dyma beth sy'n mor gyffroes yn yr adnodau yma. I'r rheini mae yna gysur yn yr adnodau yma. I weddill y byd, ewch nôl i'r adnodau 23 a 24 am Capernaum a Sodom a Gomorra. Dyna'r addewid i'r rheini, yr rhai sydd yn hyderus. Yr rhai sydd yn llawn syniadau hunan ac yn dod â datganiadau am be maen nhw'n ei gredu neu ddim yn ei gredu a sut maen nhw'n meddwl dylsyn nhw fyw neu beidio byw. Maen nhw wedi dod i'r datganiadau yna. Maen nhw mor hyderus. Does dim ofnau ganddyn nhw. Maen nhw'n ei ddatganu ac maen nhw'n cadw ato fe. I'r rheini byddwn ni'n arwain nhw at adnodau 23 a 24. Ond i'r rhai sydd yn dod ac wedi gweld o'r diwedd, does gen i ddim byd i gynnig ac yn gweld ei pechod ac yn gweld y byd ac yn gweld y treialon ac yn meddwl, beth yw'r ateb? Sut fedrai ymdopi? Na fyddwch chi'n sylweddoli mai dyma be mae Iesu Grist yn dweud. Dwi wedi dod i'ch gwared oddi wrth eich pechodau. Dyna beth wedodd y ddechrau'r Efengyl yn Matthew, pennod 1:21. Dwi wedi dod i'ch achub chi o'ch pechodau. Dyna pam dwi wedi dod. Amser hwnnw, yr atebodd yr Iesu ac yddywedodd, i ti rwyf yn diolch o dad arglwydd nef a dear. Pa mae'n diolch i'w dad am i ti guddio'r pethau hyn rhag y doethion sy'n ti fas fyna. Sim clem dyn nhw. Sim syniad gyda nhw. Chi'n gwrando ar y newyddion nawr, ar holl ddatganiadau, di-bwrpas celwyddog i lawer i bwynt, ac i chi'n gwrando ar yr hyder anhygol yma, a dyn nhw ddim yn dod ag atebion i materion pwysica bywyd, yr enaid a thragwyddoldeb, ac maen nhw'n anwybyddu'r cyfan, ac os unrhyw beth yn neud yn anoddach arno ni. Ond fan hyn, mae'r tad yn dweud, dwi'n diolch i ti o dad, arglwydd nef a dear, i ti di cuddio fe oddi wrthyn nhw, oddi wrth arweinwyr sydd yn meddwl eu bod nhw'n gwybod, a dy fod wedi datguddio i'r rhai bychan. Mae fel, cyn i ni symud ymlaen, mae fel petai'r adnod 26, fel petai'r Iesu yn oedi ac yn ystyried rhyfeddod yr Efengyl ac at ras a sofraniaeth y tad a'r diwdod. Adnod 26, edrychwch yr adnod 26. Ie, o dad, canis felly yr rhyngodd fodd i ti. Mae'n adnod byr iawn. A mae fel rhyw fath o atodiad i adnod 25. Mae fel petai'r Iesu cyn symud ymlaen at y pwynt nesaf. Mae fel petai yn oedi ac mae'n diolch am yr oedi. Mae'n dweud, ie, o dad, canis felly yr rhyngodd fodd i ti. Dyma yw dywyllus di, mae dywyllus di yn anhygol. I ti wedi datguddio'r pethau yma i'r rhai bychain. Yr rhai anghennus, o ba bynnag gefndir, o ba bynnag gallu, o ba bynnag iaith, o ba bynnag genedl. I'r rheini, yr rhai sydd wedi gweld eu hangen, mae na gysur. Wel, gydewch chi ni symud ymlaen yn sydyn. Yn ail, gogoniant y mab.
Wedi ni weld mae y rhai sydd wedi gweld eu cyflwr, eu pechod, eu diffyg gallu achub eu hunan, y llwythog, y blinderog. I ni'n gweld bod na broblem yn does. Ni'n gwybod bod na broblem. Ac yn y broblem yma, nad oes modd i ddyn achub ei enaid ei hun. Dyna'r broblem. I'r balch, does dim broblem. I'r byd, i'r gymdeithas ohoni heddi, does dim problem ar wahân i'r economaidd, gwleidyddol, a'r problemau felly. Ond ar nhw eu hunan, does dim problem. Dyn nhw ddim yn poeni amdano nhw hunan, maen nhw'n gwybod bod nhw'n iawn. Maen nhw'n anfon i negeseuon allan, fan hyn, fan draw, ar bob math o gyfryngau, ac maen nhw'n llawn hyder amdano nhw eu hunan, ac maen nhw'n ddigon hapus. Dyn nhw ddim eisiau neb i helpu, dyn nhw ddim eisiau dim ffon i bwyso arno, maen nhw'n cyhyddo pobl fel ni o rai gwan, maen nhw'n iawn, a maen nhw'n yn chwerthin am ein pennau ni ac yn meddwl y drychwch arnyn nhw, ac maen nhw'n llawn hyder. Felly maen nhw fyna. Ond mae yna broblem ond oes. Mae'r rhai sydd wedi gweld eu pechod ac wedi sylwi o'r diwedd nad oes modd iddynt achub eu hunan. Maen nhw mewn picil, dyn nhw ddim yn gwybod sut fedra i helpu fy hun. Ond beth mae'r adnodau yma'n dweud yw, i ni cael clywed am bod yna un sydd yn abal i'w hachub. Dyna'r cysur. Ac nad oes modd cael achubiaeth heb hwn, sef yr Iesu. Ond i ddod at yr Iesu, yr un sydd yn abal i'ch helpu, rhaid i'r enaid dderbyn datguddiad. Dyna'r broses. Mae wastad wedi bod y broses. Rhaid iddo fe fod fel hyn, achos y mae'r enaid yn ddall, y mae'r enaid yn farw. Dydy'r enaid ddim yn gallu deall, dwi ddim eisiau deall, mae'n llawn hyder. Ond y mae'r rhai bychain, y rhai sydd wedi gweld eu pechod. Dyn nhw ddim yn gallu helpu hunan, ac i weld eu pechod oedd angen yr ysbryd agor i llygaid, ac nawr, dyn nhw dal ddim yn gallu helpu hunan, ond nawr mae angen i'r datguddiad yma, mae'r rhaid i'r Iesu ddatguddio ei hun iddyn nhw. Dydy'r enaid ddim yn abal i weld y ffordd heb y ddatguddiad yma. Mae'r enaid yn ymbalfalu yn y tywyllwch yma yn ei wneud heb y datguddiad. Does dim gobaith, dyna lle maen nhw'n mynd o gwmpas y lle. Ond yna i ni cael clywed bod y mab, sef Iesu Grist, yn datguddio ei hun i chi, y bychain. Yn dangos y ffordd i'r sawl sydd wedi derbyn golwg o'i pechod. Dyma beth mae'n dweud fan hyn, adnod 27. Ac mae'n dyrchafu ei hun fel yr un sydd yn abal i helpu. Pob peth aroddwyd i mi gan fy nhad, ac nid edwyn neb y mab ond y tad, ac nid edwyn neb y tad ond y mab. Ar hwn yr ewyllysio'r mab i ddatguddio iddo. Os yw Crist yn abal i ddelio ar anghennus? Dyna'r cwestiwn. A yw Crist yn abal i ddelio gyda problemau? Dyna'r pwynt, achos os nad yw beth yn y byd i ni'n neud fan hyn? Beth yw pwrpas cynaloedfa? Beth yw pwrpas gan noson o garolau? Lle chi ganu carolau yn y dafarn. Maen nhw yn dydyn nhw. Mae'r tafarnau. Fe fydd na sawl i dafarn bach Cymreig, a fe fydd na noson werin, a fydd ambell i garol traddodiadol Cymraeg gyda peint yn y llaw a gitar fan hyn, a fydden nhw'n canu carolau nhw, ac ambell i gan bach werin arall. Chi gallu neud pam i ni'n trafferthu? Pam i ni'n trafferthu pregethu fan hyn a canu a pethau fel hyn i ni'n neud yn yr oedfa? Achos mae'r byd yn gallu neud, a siwr fod yn well. Mae'r byd yn well. Maen nhw'n gallu wario gitar yn well na fi. Maen nhw'n gallu canu'n well na fi. Maen nhw'n gallu neud y cyfan. Maen nhw'n gallu siarad yn well na ni hefyd. Maen nhw'n gallu mynd o flan gynulleidfa fawr a gallu cael nhw i werthin neu fod yn bip bynnag i'w emosiynau. Maen nhw'n broffesiynol, ond dydyn nhw ddim yn dod ar efengil. Pam i ni'n trafferthu? Dyna'r pwynt, dyna'r holl neges i ni'n ei bregethu fyr hyn. A'r holl bwrpas yw'r adnod yma. Mae yna un sydd yn abal i'n helpu ni. Dim ond un. A yw Iesu Grist yn abal i ddelio gyda'r llwythog? Yr on y balch, dyn nhw ddim eisiau help, ond y llwythog, y blinderog, y bychain, y rhai sydd yn wan, y rhai sydd yn bryderus, y rhai sydd yn ofnus, y rhai sydd yn gweld tragwyddoldeb yn agosau. Sut fedra i fyw trwy'r bywyd yma? A yw Iesu Grist yn abal? Ni fydda'n gwneud dim synwyr i ddod at un o dan wahoddiad yr un yna, os na fyddai yr un hwnnw yn abal i wneud yr hyn oedd ei hangen. Dyna wastraff amser bydde.
Petai e ddim yn gallu delio nad yw wallu anghenion yr enaid. O, dyna wastraff amser. Petai ni'n dweud fan hyn, o, dewch mewn chi sydd yn llwythog ac yn flinderog yr rhai bychain, mae'r byd wedi'ch gwrthod chi, dewch mewn fan hyn, ond gyda llaw, does neb yn gallu helpu chi. Allwn ni trio roi arian i chi, allwn ni trio roi bwyd i chi, allwn ni trio roi cyngor i chi, ond na gyd yna fe. Dwi ddim yn rhoi heddwch, na gorffwysfa i'r enaid. A yw Iesu Grist yn gallu? A yw Crist felly yn ateb i bob angen? Wrth gwrs i fod e. Dyna berthynas sydd rhwng y mab a'r tad, y drindod. I ni'n gweld sofraniaeth a nerth y diwdod, y tad yn gwybod pob dim ond yw e. Dyna be ni'n gwybod o'r ysgrythyr, mae'r tad yn holl alluog, ac felly y mab hefyd. Fe, y mab, mae yn yr unig un sy'n adnabod y tad, a mae'r tad yr unig un sydd yn adnabod y mab. Maen nhw'n nabod i gilydd, maen nhw'n un, tri yn un, yr un yn dri. Mae'r drindod yma, ac mae'r na sofraniaeth, ac maen nhw'n holl alluog, maen nhw'n holl wybodus. A dim ond Crist sydd yn abal i ddatguddio'r tad i ni. Nid Edwin neb y tad ond y mab. Felly dim ond Iesu Grist sydd yn gallu helpu. Y broblem yw dydyn ni ddim yn gallu mwynhau cymdeithas gyda'r tad oherwydd pechod. Dim ond Crist sydd yn abal. Dim ond fe sydd yn gallu'n helpu ni. Ef yw'r unig un gallu'n helpu i'n hadfer i berthynas ar tad. Rhaid iddo fe ddatguddio'r pethau yma i ni. Rhaid cael datguddiad. Ar hwn yr ewellysio'r mab ei ddatguddio iddo. Mae yn rhan o'i ewyllus o'i sofraniaeth ef. Pwy y mae e'n dewis i ddatguddio iddo? A be mae'r adnod yma'n dweud yma gan Iesu Grist bob peth sydd yn angenrheidiol i achub enaid. Pob peth a roddwyd i mi gan fy nhad. Dim ond Iesu Grist sydd yn gallu delio gyda'n anghenion. Ef, mab Duw sydd yn sofran, sydd yn holl alluog, yn holl wybodus, mae e'n gwybod am bob un o'n pechodau ni. Dyma beth ni'n gwybod fan hyn, mae e'n holl alluog. Os yw Iesu Grist yn holl alluog, mae e'n gwybod am bob un pechod. Y pechodau na wyddom ni amdanyn nhw hyd yn oed ein hunan. Mae'n gwybod am bob un pechod. Mae'n gwybod am bob un tor cyfraith a wnaethom. Mae'n gwybod am pam i ni yma heddi. Mae'n gwybod yr hyn sydd wedi peri'n bod ni yma. Mae'n gwybod os ydyn ni'n gwrando ar y we, pam i ni'n gwrando ar y we, sut i ni'n gwrando ar y we, beth yw ein cyflwr ni'n gwrando ar y we. Efallai bod yna rhai yn gwrando ar y we, ond oes na dwi'n weddol siŵr o hyn, fod yna rhai yn gwrando ar y we mwyn gweld ydyn ni'n dweud rhywbeth gallen nhw cyhuddo ni ohono fe. A mae hwnna'n rhywbeth mae rhaid i ni wynebu yn does. Ond chi'n gwybod beth? Mae hwnna'n rhoi cyffron diwe. Dychmygwch un yn eistedd mewn rhyw swyddfa neu mewn stafell yn gwrando ar yr oedfa ac yn meddwl, a yw e mynd i ddweud rhywbeth anoeth nawr? Siwr o fod, mae yna siawns o hynny yn does. Ond dyma'r cyffro. Fe all yr ysbryd a'r gyhoeddi'r enaid hwnnw yn yr ystafell, yn y fan ar lle o'i falchder, ac yn peri i fod e'n gweld mae un o'r bychain yw e. Ac yn diwedd yr oedfa fe all hwn alw allan am drigaredd. Dyna beth ni'n credu. Mae'r Iesu yn gwybod pam i chi'n gwrando ar y we. Mae'n gwybod pam i chi'n trafferthu dod i'r oedfa. Mae e hefyd yn gwybod os ych chi'n meddwl yn eich calon chi yn dawel bach nawr, o pryd mae'r oedfa'n dod i ben, pryd fedrai beidio gorfod dod ar y pnawn sul. O sawl un sydd wedi bod mewn oedfa yn dros y blynyddoedd sydd wedi meddwl, o pryd fedrai gallu peidio dod i'r oedfa o hyn mwyach. Pryd fyddai'n ddigon hen i gallu dweud dwi ddim yn dod to. Ond mae'r Iesu'n gwybod hynny. Mae e'n gwybod beth i chi fel. Mae e'n gwybod pa feddyginiaeth sydd angen ar gyfer yr enaid. Ef sydd ar awdurdod fel ein creawdwr. Ef sydd yn arglwydd. Fe dangosodd fod ganddo awdurdod dros Satan yn do fe. Fe dangosodd fod ganddo fe awdurdod dros ysbrydion aflan. Awdurdod dros afiechydon, dros stormydd, dros y tywydd. Ef sydd ag awdurdod dros bywyd a marwolaeth. Ef sydd ag awdurdod i achub ac i farnu. Matthew 28 adnod 18. A'r Iesu a ddaeth ac elefarodd wrthynt gan ddywedyd, rhoddwyd i mi bob awdurdod yn y nef ac ar y ddeiar. Mae'r Iesu
yn nabod y tad, a'r tad yn nabod y mab. Ac yma nhw'n holl alluog. Ac yma hwn yn abal i ddatguddio i ni. Y tad, mae'n abal i ddatguddio ni'n hangen. O, wedi gweld mor fawr yw y broblem a phechod un a'r farwolaeth ysbrydol, ond hefyd wedi gweld mor fawr yw'r gronfa lle gall y pechadur dderbyn holl fendithion iachawdwriaeth. Fe all yr pechadur ddod at Grist. Dyna'r neges i fan hyn. O, chi sydd yn fychain, chi sydd yn teimlo'ch gwendid, chi sydd yn llawn ofnau bywyd, chi sydd yn gweld tragwyddoldeb yn agosau. O, yma yna gronfa enfeth fan hyn o fendithion, ac mae'r rhain i'w cael yn yr arglwydd Iesu Grist, ac i chi'n gallu dod at Grist, ac yno ef ceir yr hyn, o sydd yn angenrheidiol i achub yr enaid, mae popeth gan yr Iesu sydd yn angenrheidiol i ddelio gyda'ch pechod. Fe ddarparodd y cyfan, nid oes dim daioni o gwbl yn ni, mae'n gorau wedi ei lygru gan falchder, mae'n gorau yn fratiau bydron yn ei ologef, ond mae Iesu Grist wedi dod ac fe gyflawnodd e'r ddeddf yn ei lle, fe fodlonodd y tad, fe gymerodd e'r gosb ar y groes, fe goncrodd e'r bedd, fe goncrodd e Satan ac uffern, marwolaeth, wrth atgyfodi yn dod ar y trydydd dydd. Mae wedi gwneud y cyfan, dyma be mae'r adnod yma'n dweud. Pob peth a roddwyd i mi gan fy nhad, ac nid edwyn neb y mab ond y tad, ac nid edwyn neb y tad ond y mab, a'r hwn yr ewyllysio'r mab ei ddatguddio iddo. Mae'r rianodd ar ben i'n hunan. Fedrwch chi ddim achub eich hunan. Chi grefyddol, os oes yna rhai yn gwrando, fedrwch chi ddim achub eich hunan. Mae'r rianodd. Mae rhaid cael datguddiad. A dyma beth sy'n fan hyn. Mae'r Iesu yn ei ddarparu ac yn fyr i orffen yn drydydd. Gwahoddiad i'r llwythog. Dyma'r cysur. Mae'r angen wedi ddangos yn eglur yn do fe. Dim angen treulio gormod o amser yn disgrifio'r anghennus, achos pa mae rwy'n anghennus yn dod mewn, maen nhw'n gwybod mae nhw yw'r anghennus. Sim eisiau treulio gormod amser yn disgrifio rhai bychain, achos mae rhai sydd yn dod mewn yn teimlo bod nhw'n fychain. Sim eisiau neb i ddweud wrthyn nhw, maen nhw'n gwybod bod nhw'n fychain. Ac os ydyn nhw wedi gweld eu pechod, maen nhw'n teimlo'r euogrwydd fel mynyddoedd byd. Ond yma fe ddangosir y ddarpariaeth sydd yng Nghrist Iesu, ac nawr i ni'n camu ymlaen i'r gwahoddiad. Y sawl sydd wedi gweld eu pechod i ddod a derbyn iachawdwriaeth. Dwi ddim yn deall eglwysi sydd ddim yn pregethu'r efengil yn blwmp ac yn blaen. Dwi jyst ddim yn ei weld e. Dwi ddim yn deall eglwysi sydd ddim yn pledio gyda eneidiau i dderbyn y gwahoddiad i gredu. Mae yna rhywbeth rhyfedd wedi digwydd i'r oes hon. Mae yna oes o bobl sydd yn galw hunan yn efengylaidd sydd wedi mynd ar hyd pethau'r byd a chwarae gyda'r pethau'r byd, a wedyn mae'r rhain wedi mynd fan hyn, dydyn ni ddim yn galw ar bechaduriaid i gredu nac i edifarhau. A phledio iddyn nhw i dderbyn y gwahoddiad. Beth sydd wedi digwydd? Deiwch, adnod 28, deiwch ata fi. Deiwch at Grist, dyna be mae'n dweud yna'r cysur. Efallai rhywun ar y we, efallai, fydd yn llawn treialon bywyd a gofnau tragwyddoldeb. Efallai bod nhw'n pryderu am pob math o bethau. Ac o'r diwedd, be maen nhw'n clywed? Maen nhw'n gwybod mae bychain ydyn nhw. Ac yna maen nhw'n clywed y geiriau yma. Mae'r Iesu wedi dweud, fi yw'r un sydd yn abal i'ch helpu chi. Rwy fi fel y tad, a'r tad a'r mab yn un, y drindod, maen nhw'n holl alluog. A dewch ata fi. Mae'n dweud fan hyn, deiwch ata fi bawb ar y sydd yn flinderog ac yn llwythog, a be mae di addo wneud? A mi a esmwydd haf arnoch, o na fyddwch chi'n dod. Cymerwch fy iau arnoch, a dysgwch gennyf canis arddfwyn y dwyf, a gostengedig o galon, a chwi a gewch o'r ffwystra i'ch ei neidiau, canis fy iau sydd esmwydd, a'n baich sydd ysgafn. Dyna chi adnodau, cynt yr oedd yn dweud am Gapernaum a Sodom a Gomorra bod yna ddarn yn dod. Ond fan hyn mae'n dweud, chi sydd wedi gweld eich pechod, dewch ata fi. O, fe wna i eich esmwytho chi. Dewch chi sydd yn flinderog. O, mae mor wahanol i gryfedd byd, mae mor wahanol i ddewiaeth. Pan maen nhw'n gosod rheolau, nhw'n gosod beichiau trwm ar ei dilynwyr nhw.
Lle nad oes cysur a sicrwydd, edrychwch chi ar gryfydd yr byd nawr. Mwyn cael rhyw fath o gysur, mae rhaid i nhw'n gwneud 100,000 o bethau. A does dim sicrwydd, does dim cysur yna. Ac mae yna faich ar ei ysgwyddau nhw trwy'r amser. Ond mae Iesu Grist yn wahanol, mae'n cynnig cysur i'r enaid. A sawl un sydd wedi profi o drymder y faich. Mae'n dweud, dewch ata fi. Dewch, derbyniwch yr hyn yr wyf yn ei gynnig i chwi, gorffwys i'ch enaid. I'r llwythog, i'r bychain, dyna be maen nhw eisiau. Gorffwys i'r enaid. Pan mae'r corff wedi blino, a chi'n cyrraedd gartre ac yn eistedd, mae'n braf. Chi'n tynnu'r pwysau oddi ar eich traed, neu'n fachos i oddi ar fy nghefn sy'n blino fwyaf. A pan dwi'n eistedd lawr yng nghefn, dwi'n teimlo'r pwysau oddi ar fy nghefn i. Mae'r boen yn lleddfu rhywfaint. Gorffwys i'r cefn, mae'n hyfryd. Ni gorffwys i'r traed, os mae'r traed sy'n brifo. Ond dychmygwch yr enaid sydd yn llwythog yn llawn ofnau ansicrwydd, pryderon byd, pryderon bywyd personol, pryderon yr enaid, pryderon tragwyddoldeb. Mae fel mynydd anfer, ac yna dyn nhw ddim yn gwybod pa le i droi, ac yna maen nhw'n dod ac maen nhw'n clywed, mae yna un sydd wedi dod i helpu. Dim ond un sydd yn gallu gwneud e. Dyw ei hun. A mae'r Iesu'n dweud ar ôl esbonio fe, dim ond fi sydd yn abol i ddelio gyda'ch pechod, fi sydd wedi dod i ddelio gyda'ch llwyth chi, dewch ata fi, pawb sy'n flinderog ac yn llwythog. Ac dyma beth dwi'n mynd i wneud, fe fyddai yn eich esmwytho chi, mi a'ch esmwythaf arnoch. Derbyniwch yr hyn yr wyf yn ei gynnig i chi, y gorffwysfa yma, yr heddwch cydwybod, fe fyddai'n tynnu'r faich oddi ar eich ysgwyddau chi. Fe gewch chi heddwch gyda Duw. Fe gewch chi faddeuant pechodau. Fe gewch chi fywyd tregwyddol. Dewch at Grist. Ef yw'r drws, neu ef yw'r ffordd i gyrraedd y nefoedd. Dewch at Grist, ffordd arall i ddisgrifio fe. Fe yw'r bugail da. Fe sydd yn arwain yr enaid at heddwch a diogelwch rhag digofaint. Dewch at y meddyg. Fe fydd yn gallu delio â phob un o'ch brywiau chi. Dewch at far ar bywyd ef sydd yn bwydo'r enaid. Dewch at y ffynon yng Nghrys trwy ei waed a lifodd ar y groes. Fe gewch chi bob staen wedi olchi ffwrdd. Does dim syndod felly fod yr Iesu'n dweud a chwi a gewch o'r ffwystra i'ch eneidiau. Sawl un sydd angen gorffwys i'r enaid. Pob un angen gorffwys i'r enaid, ond does dim llawer yn sylwi hynny nag oes. Mae yna falchder yn y byd. Mae yna falchder yn yr eglwys. Ond i'r sawl sydd wedi teimlo fe, teimlo'r euogrwydd fel mynyddoedd byd. Dwi'n erioed wedi deall Cymraeg sydd yn gwybod am yr emyn mi dafla maich oddi ar fy ngwar wrth deimlo dwyfol loes. Euogrwydd fel mynyddoedd byd dwi'n ganu wrth dy groes. Dwi ddim yn deall, maen nhw'n gwybod enw'r dôn, maen nhw'n gwybod y linell soprano, alto, tenor, bas. Maen nhw'n gallu canu fe i'r sol ffa. A dyn nhw ddim yn gwybod dim am yr euogrwydd fel mynyddoedd byd. Sut fedrwch chi ganu ddi? Dwi ddim yn deall. Dwi wedi clywed recordio o'r emyn honno ac yn codi'r to. Dychmygwch beth yw'r rheini wedi profi. Mae bychain ydynt. Dan euogrwydd fel mynyddoedd byd a'r pwysau llethol o weld eich pechod. Ac yna wedi dod at Grist a'i fod wedi golchi'r bryw i ffwrdd. Bod wedi tynnu'r baich oddi ar yr ysgwydd fel mynydd mawr. A'i daflu fe mor bell ac yw y dwyrain o'r gorllewin. Dim ond un canlyniad sydd, sef gorffwystra i'r enaid. Dyma roi heddwch i'r enaid. Os oes yna rai sydd yn llwythog ac yn flinderog, na ddewch chi at Grist. Ac wrth ddod at Grist yn y fath amgylchiadau, dim ond un ateb sydd yn bosib. Fe fydd na esmwytho, fe fydd yna heddwch yn dod, fe fydd na lawenydd, fe fydd na ryddhad. Dywyswch chi pa bynnag ansoddau, pa bynnag disgrifiad y mynwch ni ddynyddio, fe fydd na fendith i'r enaid, trwy ddod at Grist. Dewch ata fi,
bawb ar y sydd yn flinderog ac yn llwythog, a mi a esmwythaf arnoch. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. Mae fe yw'r unig un, a'r unig un hwnnw sydd wedi darparu ffordd. Ac felly o Dduw, i ni'n gweddio fydd ysbryd i'r waith yn arwain llwybrau a neidiau. Nid yn unig i ganu mi dafla maich oddi ar fy ngwar wrth deimlo dwyfol loes. Ond o Dduw, nid yn unig i'w chanu di, ond i'w phrofi di. Ac yna wrth profi'r euogrwydd yma, i brofi llawenydd bod yr arglwydd Iesu wedi tynnu'r faich ymaith, a wedi hoelio i'r groes, ac wedi rhoi heddwch i'r enaid. Teir gweithio yn ein plith ni, i ni'n gofyn hyn ôl trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gwnewch ni orffen trwy ganu'r emyn rhif 526, 526, os gwelir fi bechadur yw ddydd ar ben fy nhaith, rhyfeddol fydd y canu a newydd fydd yr iaith. 526 gen i sefyll i'w chanu. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.